Já, hérna var 78, 12 serían hérna, hér í vandamálu að hann er að líta hana sem stittarlegt viðnám og hún hýrnar. Hérna er sem sagt stimmatísk mynd að nýrri tegunda spennustýringu sem heiti Switching Mode Power Supply, Switching Mode Power Supply, SMPS. Og það er einfalda að það nefnir bara rofi og hann er opn og lokað, segjum bara, ef að segja bara 100.000 sinnum á sekundu og segjum að þetta séu 12 volta ráslíka og segjum að ef hann 12,1 volt þá opnar hann, ef hann 11,9 volt þá lokar hann. Þannig að hann er að glamra hérna upp og niður og hann heldur úti nákvæmlega 12 volta spennu út. Eða fer yfir 12 volt aðeins, þá rýfur hann, hérna. Eða fer undir 12, eða sem sagt, eða fer undir 12 voltum, þá lokar hann. Hann er opn og lokar og er hendið hér út spennu. Og aftur ykkur á því að hann er annarkort opinn eða lokaður. Og það þýðir það að þegar hann er opinn, þá er straumur í gegnum hann í jafnt og núll. Þegar hann er lokaður, svona, það er bara svo vír og þá er U yfir hann spenna hérna milli 0, bara svo vír engin spenna, hér er engin spenna og aflið vöttin er jafnt og í sinnum U og ef að önnur breytan er 0 þannig að það er engin spennaður eða engin spenna önnur er 0 það fáið alltaf núll út. Þannig að þessi gæi hann hitnar ekki neitt. Afl er jafnt og straumur í rás sem þið spenna yfir rás ef að önnur margvöldu þátturinn er núll þá er útkoma núll. Í 78 seríunni þá var þetta bara plansistóð sem bara leiddi mig smikið og þá var mikið spennufall yfir hann og hann var þetta viðnám og hann hitnar en þessi rás hittar ekki neitt. Þannig að þetta er rás sem við notum í dag ef mögulega getum. Það er switching mode power supply af því að þá tökum við það heila miklu minna rafmagn að fyrir geta rafmagn í að knýja hann áfram. Meðan í hérna getur farið jafnmikið rafmagn í að knýja þann regulator áfram eins og hann býr til rafmagn. Nú skulum bara henda þessu upp hérna inn í og mælum þetta og samfærast þetta, þetta er virkið. Hér kemur það bara annar regulator svona og þessi er bara, hann er bara switching mode power supply plus 12 volt svona og hér er peran svona alveg eins tengdur og sama pinnaröð. Pinn 1 er hérna inn, pinn 2 er grounded og pinn 3 er out merkið svona. Þessi gæi, hann er frá cirka svona, ef að segja, 20.000 dýrældur en hann er mun dýrari og hann hefur einn galla af því að þeir alltaf opna og loka, hann er alltaf opna og loka þess að snertu hérna og koma frá spækar eða noise og þá setjum við þétta, hér bæði hátíni þétti og sjálfum líka stærri þétti, svona þessi litlu taka hraðaspæka, þessi taka hægaspæka og hérna er þéttilegum, þessi bæta líka vibart öryggis, hérna einu svona litlum til að taka á þínan þannig að þetta sé ekki að senda út á netið í gegnum allt þetta einhverja hátíni púlsa sem koma hingað inn eða á notandan. Hér er notandi, það er peran og áttu ykkur að því að svona spenningjafi hann er til að send noise bæði á notandan og eins tilbaka inn á landsnetið og yfir eftir landsvirkjunum eða þarf að segja þeir sem eru þarf að segja veitu kerfunum þeir við sama hvað gerist með notanda þeir við að leiðir ekki hann en þeir vilja ekki fá noise inn á netið þannig að þetta er til að fá leyfi til að búta svona spenningjafa þá var að senda þeir test og þeir mæla hvað þeir mikið af noisenum inn á netið og það þarf að vera, þetta er bara sem minnst ekki neitt. Heyrðu, við skulum henda upp hérna switching mode power supply og sjá hvað gerist.